buang zung zung zel mai ngo FK tuyum khakat tui lak lo thlat maya toy te kan cham le lok ange FK tuyum kha wholesale hal tur chau ania wangin a hlom la du ta chuan FK business enterprise a order pek thai ania FK tuyum hi pipe somnga chin la ta tan home delivery anti sakanga a chepal aom chuan a thar laka thengle thei ani Third Battalion MAPT 17 an nia Mingi Volleyball Club te 11 an nia Zoma ha service le me ko Zoma ha service le don me ka di 18 11 an nia point din mun hin khau deuh hlek to Mingi Volleyball Club ten tan deuh hlek angai don set lau zok set le lau zok an nia Samson a libero na laula Ruat Fela a placing avant la boy te lule Akaro la da khat lat Ruat Felan boy na in thau riau mai Third MAP fence te hanau na sa Kwang Puinen zanin na hanan thok rup many ben party nen Zoma back row tay neteka may road sa libero lawom tlat may Juela bolte placing may road sulit lalaw alat lalaw TM back row tay netek vele Ruat Felan first alaw la ball high ball duang bola mulawa may road su libero ina alaw la alakay ram Juela ngay na talo ka chu MAP somni an mua Mingi Volleyball Club in som pakhat Substitution ang siyama Mingi Volleyball Club te number 7 Maruata aluta number 10 Sang te haron out ve thunga Zoma ha service le don mega point din mun hi third MAP the Sentinel te 20 in Mingi Volleyball Club te 11 anni high ball Samsona libero placing may road su libero ina ti tiklaw le tatlat mai third MAP te an point takal tuanga Mingi Volleyball Club ten time out an kola an coach ten 19 year third MAP te point kal ding lai an ti din tir don kan lau thlir chun zom don ani naupang noire hiatur omlo na chung kwa hlim na tluan tlenga ongai lo ramlen ham hai tu chuan nakina tan naupang tenun kong dik ako mu turani an nakin hon thlerin mai na nen naupang te dik na chan vo hum halang che naupang chu kong dik ko muin ngil nei na lanti ro naupang chunga hleilen na tuarten an au ding zo che em nang I chet loin tunge ding ngam mang le Mizoram State Child Protection Society Ole kan match akan laulet le to 21-11 na niya Zoma ha service e don meka set na to zok 10 point din mun na athari zoka Ruat Fela ang block out le thlat mai Sina lian mo ya jersey number 3 ania low block out thlat mai third MAP 10 22-11 in tuna hian ma an try meka Zoma ha service le meka ni Avanal apui lutuk third MAP paruk anding a coach sungan lamhan law pui takani amaro chu mawbok hian sakna chang tur chuan point an lak chho fe ngai tlat mai hei he set ni na ania set masa kha MAP nan la to mawbok lamin point an hulet lat tuna fall sa ron ham kha ajer simor in net alo khoi tlat maya kha kha fall chani
alo tholeng aniang ruat fela diema bok avan puiem ruat fela placing a Samson rau tlat mai alo khoi zeu kha oi lawani tlat nia khoi zeu kha oi lawani tlat 14 an kai so ve ta mau bok lam anon chang chau khop maya mingi volleyball club te eme pilam huang puinen an rehul mai sia net apel tlat mai service swal hi apoy ani service eme swal 23 an kai ta tlat mai awahan point ni chia nom me set ni lak nan an la ba ka ni ruat fela net tan lo fol le ta tlat mai mau bok lampang an mule ta tlat mai 24-14 ania last point match point ania mau bok lampang yan an tang zo don em in clear tiang first ball tha set tha placing a Samson aom libero a placing ram thar nga kan ala tla chuang lo tm a back row avan pui em avo thavio na an lo la tlat tho mai net fall mau bok lamin point an score vele tlat third MP fence te an config hop may apoy lo an tian au dual maya point khat an lem map huan lem mamoa an hu zo do ne man deus pui thei do ne mingi volleyball club te hian zoma back row tangin outlet mai zetsu 4 runs athui mama ni thui mama zoma abo out 16-24 ela na service angai naom lo ka chu 25-16 in second set third MAP the third sentinel 10 an lali a tikhan 2-0 in tuna hian third MAP Khovel pum hua po company chale rin tlak India rama ngat phei chuan commercial vehicle company te zinga number 1 position lo hau char thin tu chu Tata Motors hi ani Tata Motors product ilomhel shiat thin le ilomhel shiat ngai lo thlengin olsam takai inei theinan zo than auto works chuan kan rama min ron chhop chwa sakle ta e khoi hmuna po I motor chhia se han phone la an service van mangin an ron pan thei renga che no pangi mu rol hian adin puitu dan chak tak tel thin ang che Uitling ke to thom that tu mai chuan no pangrel ru het nei si mol samzo nau pang chunga hleilen na theng reng chunga ngoi bo pui tu chu poi khoi tu ne ang khat rengan LG company hi consumer electronics so Sani som por Las Vegas Major Awards dong de vectu ania India ma most trusted brand ringkai berathan anibok LG product hangtu te hian LG product thajia le rin tlaksia an thachiang ani an vanin vor verna sanak nak ve mole an kong te khan herang te wa hlom ve nau se ni kabula oma nizan khan nau se ni le ste ni kabula noma ibula om ta kha ibula om nu kha an ron tia mi pa khate mon tia maro jo patni an lo ni sia hei zani na ro chon pakhate na ron phat san tlat maya engti ziamoni nau se ni che kabula tu na he na mani an ne he volleyball lam em mai tuổi chil em mai an dia player te po hian mingin an ko thei veka ngai tua chop le ziak en pong hai mi lovin an soi zar thei ni tu tiang mi ta chun nia ei ka bula tang hian ti hian an soi thina ke hi chu ti hian asira ka lo pot ve mai ni
tuna kan clear mek hi kan soi tong khan zo tan to works pro volleyball league 2016 ania kan en namun hi kan clear namun hi ardeng thoma multipurpose hall wall poyani mau bok cheerleader temingi volleyball club cheerleader te anon the virna samaya munam khop mai an tha wa zak zak ve kong her an nei lawan yang ramle nam mangai to chuan nakina ta nau pakte nun kong dik ako mu turani zo fa de ta na thulom om FK pipe industry chuan dor kai le in samhek le satur de ta na man rotha lombok si aron chop chuaka chu chu zo pa ku chuak FK tuyum ani Peletron Todona Antan Mun Nan Thak Le Dona MAPin Set Khat Na Le Set Ni Na An La A Tun Set Hin Lak Le Chuan Straight in An Chak Don Di Na Ania Amaro Chu Mingi Volleyball Club Te Hi An Neu Big Mi Alava Set Thum Na Hian Tan Aron Lak Thar Antum le turang ai ni Adame pe ben party te Boru aro siam le mai anu man van ti emo in khelen ai main khilai bor khe then khat chon hu na man tiang a ole khel tan le ta le nau se ni han tong le se la longai thale phot tiang kan clear mek hi kan soi tong khan zo thana to works pro volleyball league 2016 ania in khel kan clear mek te hi 3rd battalion MAP the 3rd sentinel te le mingi volleyball club mau bok te ania atira tanga lo thir lo kanom takin jersey paul ahong le aban asenatial ha te hi 3rd battalion MAP the 3rd sentinel te hania jersey shing ahong le hazak tha vela enga tial ha te hi mingi volleyball club mau bok te hania kan clear mek hi set thum na hania first set le second set kha 3rd battalion MAP te hian an lo la to a third set a hian mingi volleyball club mau bok te hi anon chang chuak anon er chuak zo don em kan lo thlir le don ani eu mau bok lam 3 ania le lam 0 ni tlat mai mau bok fans lampang khi an ngoi deuh thup maya an au ring vak lowa khuang te ron ken lu ve turania le lam an hot ro pui si ram tharng ha ka setter ani hi best setter awahan pui hup hup em eu a block chaviona a out tlat mai TM ani team captain mingi volleyball club mau bok in point on score lia 4-1 ani 3rd battalion MAP tinan block zo lau tat mai TM vuak high bola zoman pea laladika TM placing yo apodona mokatia yo akarol all la ya thun thatat amoy le mai mingi volleyball club te anla kang zo lava han placing 3rd battalion MAP te placing point din hun hi 2-4 ani dusanga eu awat em pha chu TM thwamoya team captain ani Crossa Aaron Indona substitution and Siama jersey number 2 Crossa Aaron Ina jersey number 11 Mangila Aaron out ve thunga
outlet mai ate thui mama cross amo ni cross ania zan ma salama kan soi tong khan tuna kanin khel na hi indoor zau lian tham tak mai ania outdoor tele indoor gym deuh te ne na boruak hi ai nang lo thina ball hi te dik ve hi angaya avoi khat khel na te ni chuan a han tu khop mai avot khat ava moi em number 4 tiema thua moya ela haron lut le libero outa kan referee hi la lom zuala parte ni national referee ania lala dika ava vot have third me beat ela pachuau ani mo ela third battalion me beat kha block turin tu man zuang phan lawa tuna khan avuak khan ring lo nge ni an ring lo ni mai thai ni ayo chu ruat fela atla rang tlat bol kha khatiang kha anna thok hatani mi pa game a chuan high ball straight avuak hi a hlom khop maya tuna khan ruat felan moi lu tuk main point score na ron phangani Joel aten mau bok lam vuak an lo block thatlat mai ramai sanga na service me ka tiema MAP la minan la dika ruat fela ola block dika a block dik lo tlat number 5 ava puiem ruat fela analu tuk mai nan vua ruat fela MAP la dika puiem akar all asaw daw ni mo azau khop mai ruat fela booking point 3rd battalion MAP tan ron score lia point din mun hi 7 all ani leta deng mai anon phachak khop mai aram ngai sanga ha service le me kani ako red ela ron vo out point hi 87 ani awangin technical time out kan mang le lok don is Khovel pum hua po company chale rin tlak India rama ngat phei chuan commercial vehicle company te zinga number 1 position lo hau char thin tu chu Tata Motors hi ani Tata Motors product ilomhial shiat thinle ilomhial shiat ngai lo thlengin olsam taka inei theinan zo than auto works chuan kan rama minron chhop chwa sakle ta khoi hmuna po I motor chhia se han phone la an service van mangin anron pan thei renga che FK tuyum hi sai shuang shonga siam ani a wholesale shal tu chau ani awangin a hloma la du te chuan FK business enterprise order pack te ani a FK tuyum hi pipe som nga chin la te tan home delivery a theyanga a chepal a om chuan a thar hlaka thleng le the ani ang mani siam manita FK tuyum hi lo hun venge kan match kan lo let le tonga tuna kan clear make hi zo thana to works pro volleyball league 2016 ania in khel kan clear make te hi 3rd battalion MAP the sentinel te le phingi volleyball club mau bok te ania set ni 3rd battalion MAP ten la toin phingi volleyball club ten set an le la velawa tun din kuna set ni la to zo 3rd MAP ten 9-17 points and lead make ani thada me pe te hian nghe ne an ze puyan ron chole don tran tlat mai an confirm tuna khan chuan thun nal ve le mai a ola hana zuk khau moi lo tu tunga ne tuna mi kha ela pachuau ani ya silian moya ani ava moyem jela amai ro chu mau bok laman defense tha an lo laman lat me outlet mai outlet mai ela pachuau point khat aron munwa point khat aron lau velia point in mun hi 10-8 ania jail zodin sanga ha service le don me kani 3rd battalion MAP tan ava moyem ava han setar khuak
Josepha moi lutuk mai na ron placing a tikhan mau bok lam 9 ni in 3rd battalion MAP te 10 nan nia a shat puya ha service le a placing vele a mai ro chuan lo chan thlat mai back rotate on attack a dusanga ball kha duangin setam hulawan in khai lek pleka lelaman lo zuang ve boxia atla zolawa mau bok lamin point an hulen ron ni ruan le tatlat mai tenol Ava block mo em kachungai naum talo atu na taka aron da ani ruat felakhan atum na taka aron da mau bok lam tan lak ngai naum talaw ani tikhan point khatin 30 maybe 10 an lead lia 11-10 ani ya mingi volleyball club mau bok te hian tun match hian khel chun zom zel du ni chuan tun set hi han lak nge nge yangai don ani ruat fela back road tangin ruat fela na ron ateka mau bok lam number jersey number 11 mangila halaw zuanga mai road chu a block kha law apial thlat maya point an hulia ruat fela service le don me kani 12-10 o tuna khan antenna pona akala antenna fu net sira antenna thing ngil save le lam an ton be hi antenna nia hemi fu le hemi pe la ti hi oi lo ani fault ani out ani zoma hafana te lulem ava va ko thabe pui takani pat le mai pui dup takani zoma team captain ani tuna point moi lutuk mai ron score tu kha ram thar ha ka setter ni bok ka service le don me ka tiema out thlat apa thui deu tiema substitution an siama 3rd battalion MAP 10 du sanga hachwa ka parema alo lut ve thungani parema ani hi second IR battalion second IR tan hun rei takalo khel to thina tuna hian 3rd battalion MAP a hian tha aron khel vele ani asanga block cha ania parema hi ama a block turin anon lutir chia mai ni ava block time an bahan chan thate lu le mau bok lam aron lu ta point aron score khal mai parema pa deng khop mai 16-11 ania technical time out kan phang le lokang Khovel pung hua po company chale rin tlak India rama ngat phei chuan commercial vehicle company te zinga number 1 position lo hau char thin tu chu Tata Motors hi ani Tata Motors product ilomhel shiat thin le ilomhel shiat ngai lo thlengin olsam taka inei theinan zo than auto works chuan kan rama min ron chhop chwa sakle ta e khoi hmuna po I motor chhia se han phone la an service van mangin an ron pan thei renga che engwangin nge LG appliances ithanang Consumer Electronics Show Sani Sompuru Las Vegas Major Awards Dongdeu Victor India Rama po Most Trusted Brand Rinkai Birathan ani LG product mangtu tingai hian LG product thatsia le reliable zia hrichiang tu ania itan LG substitution and siam le muchwa ka jersey number 17 lo lutin ruat vela jersey number 8 out be thungani volleyball hello munom le maya angai na tu po ngan lo than hem le mai ti a hiat the ni azan ni na ania zo than auto works pro volleyball league Sami Somparuk
ni zana kan tana zanin he zan ni na chawani hol chunga mi pui puk khom them thin khop maya alom om tak set ani entry fee hi siam ala ni lova get entry hi siam ala ni lova avahan voko moye mo apui lutuk ani ringot mai ni point in mun hi third battalion maybe te 17 an nia mingi volleyball club mau bok te 12 an nia parema ha service zone me ka Tiema Zoma Tiema bok high ball and block cut mai Tiema bok a placing amai ro chu Zoma lo oma alai le mai kha chu setter alo tol thupal lau maya duangin bola set lawan tikai zo talawani substitution an siam le dona Ryuson jersey number 9 alo luta jersey number 7 TC ruat kima out ve thungani mangila ramngai sanga khai Allah ka haran yang kha chu ava puiem substitution and siam le dona ram tharnga ka setter out talel dom kima jersey number 7 setter aron loot bok ane naktuk zan he inrin zan ania inrin zan atun kara chia hian inrin zan khela omanga kar le tang hi chuan inrin zan te chol ni zan te le thotan zan te kan ol don ani thole zan atanga zir top zan thlenge in khel hi zan tin om thin dona LPS uana zandariata pek thin anianga enge mo chen chu amaro chu kan ho tu ten an thlir wang anga tlemin iti maret tiang ti hun kan nei mai thei kan la ron puang chiang zel tura ngai ta ila tiang chuan LPS one a prime time pek thin ani dona wangin LPS one kan program ti chu thin program hunom tak te kha LPS 10 lama kan suan hloma ahun ngaya thlir du tan thlir thei ani chu tiang chuan zanin program te po LPS 10 lama pek chu ania naktuk zan lama te po LPS one chuak thin ho kha thlir du tan chuan LPS 10 lama lo chan to mai tur ani Zothan Auto Works Pro Volleyball League kan nei chung chuan LPS one kan pek thin kha LPS 10 lama lo be sei thei aniang kan match kan lo let le der to maya point hi mau bok lam 14 in third battalion lam 19 an nia ram ngai sanga apahan ko moi te lu lem block out ania substitution an siam lia mau bok lamin sang te alo luta ela out ve thunga point din mun hi 2014 ania service tur me khiram ngai sanga ani sangte vot have tlat kha chu aron luta point aron score hal ani sangte score hal tlat mai 15 an kai so veta an soi tong khan third battalion me beaten set ti an la to mamua apui lutuk mamua lai mu chua ka senior player ania tun tournament aron khel kan mule ana sat ngai na lena sarenga avuak nat ngai na la von na renga ni Joela jump serve mamua no block time Tiema mai sanga sangte a placing mamua out tlat mai vothui ve el muchwaka an senior deu hlek to an rit deu hlek to te po ne ange maro chu an khel enin an thathin ani ti ala shia ta ni
net an lo fall le tat mai mi volleyball club lampangin awa point hi nem 22-16 ania point khat uyom to te reng nen an lo fall tat mai ma mua jump serve avan chate lulem Zoma high ball outlet mai Mingi volleyball club lamin point khatan mulia 17-22 ani sangte ha service don MAP in set thum straight down and angtlat mai hale 23 akai chawa point ni chen ma mota set khat na le set ni nan la to tun ame he set thum na ani point ni chen lama mo alandana chuan game ha top trap lelamin anti fu vele tlat ma mua ha diving pola thae alam mu nom hle mai khel al mu chwaka 18-23 ani kan thir me ki third set ania third battalion MAP ten set nin la toha 23 an muzoka mingi volleyball club te hanta na vangai te lulem ramai sanga net an lo fall tat mai parema mau bola minan mu vele tlat 19-23 kan thir me ki zota na to works pro volleyball league 2016 ani ramai sanga Diema Zoma Avan Puyem point kha chu 24 point khat chia MAP nan mamo awan top teu to em Parema service don naktuk zana hian Chan Mari West le Anastasia electric vengte aronin tumle thung don Diema MAP straight in set thum an la zona dikhan tun match MAP kuta om tani point thum an mutani Nizana Khan Hun Tharin Tikhan TNT laka point thum an hu to a yang chuan MAP in zaina hian maubok laka point thum muin chak zok ni na chiang fathanin an chang chho ani anin khel khwal vek dona league system ani angin chu tiang chuan tun thachung hian he tournament hi kan zo man don ani rampum huapin football kan boy puile hut don ani rengot mai an soita kan khan naktuk zana inrin zana dariata in lo be sele don nia